Ile soafare tama male alo male anganga paia. Ia fatasi le ali ma o tou. Ia fatasi o ia maronganga. Ele leile atua. Taimi uma. Taimi uma. Leile atua. God is good. All the time. All the time. God is good. Jesus. I trust in you. Very good, very good. Moni ai le upu fai solamo o le aso le nei o fai ale ali I tātou te patipati ma ori I a te ia. I le swafa marumaro Iesu Keriso, patalofa atu le paia marumaro Samoa potopoto le nei tai o fo, tātou te whaatasi ai ma Samoa, ma se foi e kāresia, ma se foi o tātou whanau I le aso sa whapitoa, le aso sa pai pai, o le aso sa tātou te mori e whaptai le tua e ale tātou whanau. Tulo to pa ia mo sa mo le to e wase upu au na le ave ma se lapu po I tātou sauninga. Au le asu le nei wa tātou whaatasi ai, o tātou le ainga, tātou foi, o tātou whamea rofaina tātou le atua, ala I tātou whaatua tua, le whakoe moe, le rofa. Whatalofa whakatua foi, a vera leo katau wawhai masui foi le nei kāresia, a Parramatta nei, o I marmaro foi o tātou ainga wa se asimai. Whatalofa mafia mai ale, o I lua fio ma te mete I sa, o tātou monike, I Samoa. Carmelite sisters, loa fionga sister Maria Respeta, loa fionga sister Cecilia, o mawarunga le tātou mi sama le whanau I loa fio mai tātou whātas mai, ma rore sui furani ma rore sui mawa I loa fionga. Boys and girls of Samoa, as today, this is a very special Sunday that we give thanks to God. Especially all the focus of Samoa is on you, because you are going to be our messengers, but also to bring us pride and joy to all of our Aina, the whole of Samoa, and also to our church. So we give thanks to God in this Holy Mass. E pangale Samoa e tatou whanau, I o tatou aleo tatou se ia tātou te whamaunaro lumo le atua ma tātou mana tinatu I tātou wangsala. Ina iau ngā tātou e whamamanu le Davis te eo pa ia. O te tāutau I le atua, le ona manauma, o tō soe, o matuanga salama e o mawhauwhaunga, ma iau upu, iau mionga no whaia, ma tāwhai oi no te whaia. O sala, o sala, o matuanga sala. O lea leo te lea tua ia Maria Paia, e tāpo pēr, lea wangeru ma lea paia uma, o tō soe, I o tō tāksia le li, lo tātou tua. I alofa mai a te tātou, lea tua le ola mana uma, whamangana mea tātou ang sala, ma batu I tātou I le ola e whaapapau. Amen.
tātou ekalesia. Tāpena foi tātou wā foi misi foi alo whanau la talia le sapalameta o le tino mo le toto ki miso. La fine ya mori tāteo, ma la faele se te whanu mupola, mo le nei asa. Ia tātou te talo, le tamae, o lo walofa mo I mātou wasiri atu I mea o ma mātou te wha moe moe, wasiri atu I o mātou wha moe moe ngā, ma o mātou mana na o ngā, ye wha mangalo mātou se se, ye tau si e mātou lo filemu, ma ye taitaina mātou le ala o le whao la tanga, la mātou le ngale nei ala tolo mātou li o Yesu ke miso lo wano, waso I fua iwa pure whatasi ma oe ma le anga ngapa ia, o le tua to tasi mo le whaavavau lava. Tātou te mau maletu sa Isaia, una mata upa fitu. Una mata upa lima. A mata ona whai tā mana whai upa mua, sa ia whaangata mai I whai upa fitu. Isaia lima, a mata ona whai tā mai whai upa mua, sa ia whaangata mai I whai upa fitu. Ole matua. O le tōwine a le ali'i o a'u o le āinga o Israeli lea. Whaafafonga o le a'u wholafola I nātu. Se ia o pese atu I lau pele o le pese I lau pele I lana tōwine. Sa I lau pele le tōwine I le maunga lafulemu lava. Na ia matua eli ai, maa ai maa. Na ia tuto, ai foi le vine so reka. Na ia whai fwoi le olo I ona tōni. Na ia fwoi na ai le tūngawa aina. Ona whaatalitali ei lea o ia. Ia fua mai ni vine. A ua fua mai ei vine leanga. O le nei, o tau o e manofo I Jerusalema. A tō matangata o Utaia. Ina whamasino mai ia te au. Malau tō vine. Se a ese mea e toi whaia I lau tō vine. O tele I whaia. Se a fwoi le mea ua fua mai ei vine leanga. A ua whaatalitali ia fua mai ei vine le nei.
O nei, o te whai noa atu ia te o tau le mea, o te whaia I lau tōwine. O te awesea ina lona ai, o na aina ai lava lea. O te solo ia lona awa, o na solo ia lava lea. O te whaatawhuna ina, ia. E le salaina, e le te ua, ai te tuku ai la au tui, ma la au taratala. O te whai atu foi iau. Awa nei te tō I ai niua. Awa o le tō wine ale alii. O au o le ainga o Israelu lea. O tangata o Yuta foi. O lona whatuanga lea na ia fia I ai. Na ia whatalitali I le whamasiona. Whauta foi o le whasi tangata. Na ia whatalitali I le amu tonu. Whauta foi o le uio. O le upu a le alii. Mea suai whaatai.
o lona lua, o folafolanga, ua maua mai i le tusi o Filipi, mata upu e wha, fola mai le whai upu e ono, se o i le iwa. O le matua, ia te o tau le atua, lona le manuia. Ia te o tau le atua, e ona le manuia. Aone i popole o tau i se mea e tasi. A ia whai i loa atu, o tau manau i mea uma lava i le atua. I le tatalo, ma le wha atonga, a atoa ma le wha fitai. O le manuia foi mai le atua, o no o sili lava i mea uma e manatu iai. E leo ina ai, o tau loto atoa, ma o tau mafau i a Keriso Yesu. Le au soe, o le toi upu le nei, o mea uma ua moni, o mea uma ua tau le lea, o mea uma ua tonu, o mea uma ua mama, o mea uma ua matawo fie, ma mea uma ua longo le lea. A whai foi o se isi a meo le lei, o se tasi mea e vi ia. Ia o tau natu i ia lava mea. O mea foi ua aoa uina ai o tau, ma o tau talia, ma o tau whaalonga i ai, ma o tau vaai mai i a te ao. Ia o tau whaia ia lava mea, ona ia te o tau lea o lea tua e ona le manuia. O le upu ali alii. Lea tua e whaatai. Ia fatasi le lima o tau. Ia fatasi o ia O le folanga ma le vangaria whaia na tusia matayo. O le vangaria paia mātaio lo matau ku 2 maritasi. Fola mai le whai po tolu sumaritolu ka ngata i le 5 maritolu. Ia o tau whālonga mai i le tasi whāta oto. O le tasi matai na whai le tō vine. Ua ia roto aina i le ai. Ua eli fo i ai le sori ngā vine. Ua whai a fo i le olo. Ua tuina atu e ia i e ngā lue i vine. O nāro malanga ai lea o ia i ese. Ua lata o na pō e matu ai le puata.
Ona awina atu ai lea e ia wana au auna i e ngā rue I bine. Ia maua o na fua. Ona pupue ai lea o e ngā rue I bine i ana au auna. Wala ato sasa I le tasi. Wafasi oti le isi. Wafetongi le tasi I maa. Ona toi awina atu ai lea e ia o isi au auna e sini ona to atene I e na mua mua. A ua whaapea lava o lato wa mio ia te lato. Ai muri ane, ua awina atu ai e ia no nā tari ia te lato. Ua whaapea ane, lato te awa mai I ro wa tari. Au ia tangata ngā rue vine wa ilo atu no nā tari. Ona la lato whitauta tala rai ai lea. O le suri le nei, o mai ia, tātou te whasiotia o ia. Ai whai moi mātou, mo tātou lona whanua. Ona lātou pue ai lea ia te ia, o lafo ia te ia I tua le tō vine. Ona lātou whasioti ai lea. O le nei, le asau le atari e ona le tō vine. Se ase mea na te whaia le tangata ngā rue I vine. Ona lātou whai mai ai lea ia te ia. E matua whamatia e ia na tangata alio leanga. Ona tuina atu ai lea e ia o le tō vine I lisi tangata ngā rue I vine. Lātou te abatu ia te ia o na fua I ona tausanga. Ua whetalai atu Iesu ia te lātou. Tau te rei I whaitaunia rawa ea I tusi. O le maa ua lafoina e tupunga whaifale. O whai lea ma maa tu manu a pitorunga. O le mea lea na whaia e le ri tātou te ofu ai le awawa ai atu iai. O le mea leo te whai atu ia te otou. Te ave sea le mālo le atua ia te otou. Ai tuina atu I senu. Au mai ai o na fua. O le tanga le leia le ali. Ua o te whāturo watu pa iwan mano sa mua. E se o mua se pa so watu le kure tua I tato whanau. Se kore tato whanau la tāpena mo le sakramenta le komunio. Thank you sister, Le pautai a mora. Se whamamua play au dua mori ma whaere. Fia sakramenta. Dale mori. Fitu leteli. Tau mai se sakramenta o le whamarolonga. What is one sacrament of healing? Okay. Sorry. Anointing of the sick. And another one, what you did yesterday? Confession. Oh, done. Okay. Let's go to up the level. Because I saw you answer really well yesterday with Reverend Deacon and Mr. Ben. What happened when Pakede pushed his hands on the bread and the wine, appearing the multiple choice format of the answer? Which one is the correct answer? Is it transformer or transubstantiation? Very transubstantiation. Okay. And one more important question. Are you both excited to receive Jesus today? Yes, okay. So, well done for you both. Malo lava ki ugo mali ma Stefano. Yeah, well for you tapenanga. Because this day is not only for you both. You share with all the boys and girls today. And not forgetting your families and all of us today. And especially behind you is sister and sister. Say hello to sister and sister. Okay, very good. So wish you all the best. Mawia le amatanga iwa sabalinga wa sakramento le tua. And to boys and girls, I won't say much too, because after mass you are going to be our whailaunga for us, because of your tauroto, your kala, your pese. Let you speak to us, to all of us gathered here today. But let me just give you what the meaning of the reading for today. Jesus speaks about a vineyard. You know what a vineyard is?
We come from Samoa. You know what a garden or plantation is? Okay. So Jesus said we are like a garden, a beautiful garden. Just like all of you today, with your beautiful white latte, with your beautiful flowers and pom-pom. Jesus says that you are so important that he takes care of his garden because you are very precious in the eyes of God. So, boys and girls, we share in all of Samoa, all the children, in all the churches, that we give thanks to God, just like we pray in our psalm of today, but also the vineyard of the Lord. This is also our family. This is our home that we share with God. So may this blessed Sunday give you a day of joy for yourselves, but also we need you to pray. Pray for Samoa, pray for the world, pray for all of us, pray for yourselves. As sister and sister, you see Sister Maria Sepeta and Sister Cecilia, their role is to pray for us every day in Samoa. And so we remember also sister and sister, and for others who are serving God, that we asking God to bless us all. Pero matamofia foi awa Yesu matato for my tato to labine. O tato lava o de ainga, o tato lava lo ni mai masa mai fa mianga de tu ya tato. Mas se foi na sa fa pitoa, ala tato fa na. Sa no mai de tu ya tato maua foi dei. Eu fato te inga ala de tato alo fa na. O le to tali de tu ya o to tama matina tato matua. O luma na ia mo Samoa, a masi foi tatu titi foi ia sunei. Ina ia tatu te maua pea, o le anganga le tutele, o le whātua tua, masi o tatu alofo le tua, mahaba foi o le whanau ia te otou, ia tatu mautofi ai, i le whinangalo o le tua. Sa lo malosi mai Yesu le tatu e bangadia, au ne tatu te ave foi risi foi au auna, wala to whaatino o le amiureanga. Wa avese ai e la tau ma tu avine ia le mai Yesu au ne tato te manatu fatava fo ia te ia pe foi ia tari ia le rio le tu avine le fa pe mai Yesu o le ma le na tu la foina le wa sa le anu mai foi la tu funga fa fale ia be le sa le tomati a be o si fianga mo tato mo lava ma si o to ainga wa no mo maulava ia ma me fo whanau ia o aso le nā ma tofu le aso ma le aso o tau te mamtina to te ofi nau to te sa ili manuia a wā tato whanau ma se foi o tato tunu a wā o tau tofu o to matako ioi o le tau wala awina pa ia le atua i le tato whanau ma se foi le tato e kānesia pe lava no whaso atu le awan whatawaa ia a vea le yaso ia la ama la to ia tato le yaso ia la to kiskisenga la to tala la to fata otu o la to gangalia tame tato finalo le tua a wasi manuia mo Samoa ia masi foi mo tato malama. To light. Bana we mare karesia tatu tula i mo le tua pa fo tatu tangata masil tatu fatu tua pa tasi mare karesia tatu talo fatasi o te whātua tūre atu e tō tasi, o le tamā e ora mārosi malava. Le na whaia le langi, ma le langi, o mea o wa aia, o mea o leo wa aia. O te whātua tūre e tō tasi o Yesu Keriso, le aro e tō tasi lava o le atua. Le na whanau le tamā o le whaia se mea tasi. O le atua mai le atua, o le mara malama ma le mara malama, o le atua moni mai le atua moni. Na whanau e le whaia. E winga tutusa o ia maritama, o ia foi na whaiai mea malawa. O i tātou tangata moro tātou whaaratanga,
na fio ifo ia mailangi Mariana pa ia na tino tangata o ia le tau po Maria ma wa be o ia ma tangata o tato na fa ku sinai o ia a ku le ko sia pilaso na mariu wai ma fa la was a le asto tre tu wai o ia be o tu sia tu na fio wai o ia le langi ma lo a fio wai a tam tau tama le a tre fio mai o ia ma mamu e fa sino e ola mai e wot Lona mano foi le so na ngata o te whātua tua le ngana pa ia le li o le fo ia le ola le fio mai le tamama le ano le i funia ma vi ia whātasi ma le tamama le ano le na petalai mai ala mai perfecta o te whātua tua le ka le sia tasi e pa ia i Katoliko ma apostoliko o te tātino atu i papsonga e tasi mo le whamangamino a sala mau te patar tani mo le tue tua e meno ti marolanga tani amen le lupa ia ule tua la te taia tātou le whanau o mori tātou tausanga lau tele i lupa ule tua Ia tātou tāsia le te māpa ia. Ope Francis Momoa. Ai maise ona uso e po uma i le lalangi atoa. E anu fofoto i tu ai ngasa, ai maise i la ato uma i le ofoina soifua maleona. Au wale tua malona fingalu. Gata ato o linga lea o le li. Lea li e whāwhonga mai. Ia tātou talisia, tātou tinu ubele o Samoa. Ia manuia lātou le while mu, ma le whēla whani o lātou, o lātou anga lea le li. Lea li e whāwhonga mai. Tātou talisia tukulanga talabo. Ia whaungaina i lātou o lea toa. E tā lai, ona whina naulu la ia. Tātou o lenga le i le ligi. Lea li e whāwhonga mai. Tātou talasia, tātou ainga, tātou o lenga i le li. Lea li e whāwhonga mai. Ia tātou talasia ngā uma, ai maisi. Ia tātou talasia ngā uma, o e ngā liliu, ai maisi ngā o lo tinga inga i pule Katoliko. Ia lofo le atuanga, ia mawaso la atuna whanga mau. I rona malo e whāwawau, la tātou o lenga le li. Lea li e whāwhonga mai. tu whātasi o tātou mo moonga man whānau, tātou tangisia fwori whātou taro, tātou tina pai Maria, māsina ni mokura le surio, si orofa Maria, su moe ngarasia, e ata oi leri, Maria o whine uma, Maria o Yesu le fuara o wana, Maria pai ai tina me tua, e tāsia mātou tingata ansala, Yola pone mone tua son mātou o ti, amen. E toro mātou te māu, whafuaina lau whanau mātou tausanga. Talia fwoi niso mātou muonga toro mātou roto. E mātou ringa nei ala atu i atu oi Jesu Keriso, o tātou mori i. Amen.
Usuma tu whawhine o tō te tarori a tane le leia no le tauranga mla o tō le atua le tamā e ona le mana uma. Le tauranga no mima, o le ino mata mara tō suapa, e au ngā koe mo tātou muna nei kare sia pai a tō ma. Le tamā e talia le mea lau whawhine ngā lo mātori o Yesu Keriso, nia mātou mori atu e whai ngona whamanatunga, ia vela mātou na uranga mariususitai, Mala mātou te o atu mai ai le atuanga o lo whaolatanga. La mātou lengale nei e sofo Yesu lo mātou wali. Amen. Ia whatasi le arima o tou. Ia whatasi o ia maroma Sia ia o tō loto. Ua tō sini are, ia tō ine ali. Ia tato whaafetai, ira rilo tato uatua. Tamae o le toso e fua e whawa me o le malosi umalawa. O se vitamitanga whaia e mo mātou. I le whaftai atu ia te oe, e alatu ia Yesu Keriso lo mātou wari. Ono luna alofa mo le tangata sala, na whamaurano ai e ia lava, ma whanau ma le taupo o Maria. Olo na pupua ngai lunga le koluse, na whaasalo tui ngai e ia mātou, ma leo ti tu mau. Ma ilo na toi tua e ma leo ti, wa tui na mai e ia mātou, leo la e whaavavau. Ma ore ala lea, mātou te whatasi ai mangeru ma i le langi, e whailo atu no mamaru, ma mātou awa i la tō pese whai tu mau, o lo viinga. Matuapo ia lava le puna anga o pai au ma ia wina mai no nganga fa pai nei mea rofa ia ia vea la to mai matou o le tino o le toto lo matou wali o Yesu Keriso. Ale tunatu le oti si oti nei atalia lo lava marie. Tango ira reto mabatu ia te oile whaapatai. Na tofi ira reto mabatu no na aso ma le whape atu. Nā ke tango kia iai o tō uma ma ai iai o lo tino re nei o le afo ina atu mo o tō. Ino mai le tamawhatanga na tango i le ipu na toia watu ia te oe le whaapatai ma le vi inga. Na tu atu le ipu na au so ma le whaape atu. Ina fe tango fia iai o tō uma ma whilu mai iai. O le ipu le nei lo toto, o le toto le whengai ngā fōma le whaapanga. O le a whaamarini ina i o tō matangata uma, ina ia whaamanga ina i angasala. I o tō whaiare nesa o inga, o le whaamatunga mo au.
Ole misterio, ole whaatua tua. Mātou te momori atu ia te oere ta mai, le nei areto leola ma le nei pun whaarotanga. Mātou te whaatai atu i lau whio, no e au ie mātou i tutui o ruma mawana atu ia te oere. Pe sosoana mai a mātou ma e mautu whaanga i le tino ma le toto ke riso, i nei a whaatas te sia mātou i mawhitanga e tasi le angangapa ia. Le ia ma le tuala wei ka le sia le lalulangi atoa, le ia mātou ma walof whaatasi, o le mātou te mapa ia Francisi, Vincent Lango Mato Biko, Monsignolo Peter H. Brown, e tai mo Mato Kuleanga Samoa Pia, Monsignolo e tuare ke Korio, al Kuleanga Samoa Pangpango, le tuinga sa uma, ma se foi Mato a inga o potu nei. Le ia Mato te momori ni nei taronga pa ia, o whanau mo Samoa, ia vea la tau mo le tala ni nei, mo Samoa ma se foi Kalesia, ma le Mato a inga. E manatua matua usu matu whawhine o foi atu le lato malo longa ma le whamoe moe le tuai. Ia tagia lato whaatasi ma tangata mari u uma le malamalama o loa fio. Alofa mai a te mātou. Ngeia mātou ngā i ola whāpapau. O maria le tina tau po le atua. Ia o sepo pa ia nana tane. Whaatasi ma le wapostolo. Mare au pa ia uma. Wena whaatinuina lo whininga lo tokuna ngā uma. Mātou te whiwhi whanene whaatasi mai nātou i lau fio e alatulo walo o Yesu Kiriso. Ono ia whaatas mai ana ia te ia le tuale te mamamana i le whaatasinga mareanga ngā pa ia o le vinga manu atoa wei laua fio i le whaavavau lava. Ia tātou te tāna man whanamonanga le tama, i upuna mai e ne whaona ia tātou. Father
wanga. Alofa ngema fai mai le file mu yo mato waso. Ma le soswani mai lo alofa muti vale. E sao tutu mawe mato mai sala. Ma malo mai atu lunga uma. A mato fata tali mal fa mo maluia. Le afio mai lo mato faola. O Yesu Keriso. Na fai atu e wa apostolo, o le fide mo te tu atu ya te oto, o lo fide mo te foi atu ya te oto, a wene sila mai amato wanga sala, a le fatu atu ala we kalesia, malo fangia, o a ya te ile fide mo mara tasi e tu sa malo fina ngalo, o le soe fuma pule ile fava bava. Ia tunga peate o tole file mu mai le ali. Ia masasino ia malonga. Ia le tatu whana ue, ma le tatu ainga. Ia tatu te whiwhofo a nene whai longa, o le file mo kemisi. Pauta le tamai ma moe le atua, pauta le na tage seang sala le larulangi, ma via la ato wala au via le tali suwanga a le tamai ma moe. Nea le mai fale, Tulau le fio Yesu le sakala meta. Le la mo vuora talia e mari mala fae le tinu matoto. Ona mai rola ia, ola ia i fio mai tayala i na tolu e tu fae tinu pa ia. Mi se foi la tato tanya li foi ala le toto pa ia. La tato ia i le tule le tato tayala. Wal tato komio.
Yesu.
Ia tātou te talo. Lea tua mamanae, ia vere tali suanga o mātou au ai e whatu muina i mātou ai no hola, ia vere lo whakiriso, e wa mātou whamamaruina nei, whātasi mal whanau o Samoa, o se vai fufoi o mātou hola, mai e te teina i mātou ia te oe, la mātou ringare nei le swafo Yesu lo mātou wali. Lalo le tātou au pia, mane kukurute, tātou le lava. La tātou ala atu nei, tupa atu le tusipasi, o certificates poi a le awhene ia moni, ma le atari i a la whaele, e wapori nei aso la taria ina ai, le saklamento le tino ma le toto ki viso. Le ala ma le ava ma le wharo alo, le lo le patau vau le karesia, Alo atu i lua fionga, Sister Cecilia, Sister Maria Spector, ti lua fiuma i lua nei, manakatane. Lau wala watu i lua i whanau nei, i atu watu tusipasi, i a la ua malala lo sagio, i a tonu sino tamai sanuanga i la ua nei, i a wafu i la nei asu fia o la ua, a pēru whanau. Sister, my sister, what? Tulo swapa te turainga, te pea te lua suma i mai assistant sister, tu fai lua tu spasi lua sadio. Mari tāteo, ia ma se te whano la whaele mupola. Ia le whainga tatu sauninga maro atu foi le sivainga tau kuri whanau. Ia vero le whatau wā whai masui foi a le laulau nei. Le whamaro whatai foi le tatu misari le yaso. I tūlanga umalawa i tapenanga. Me se koe o tau mātua le whamaro whatai lava ia te o tau. Le mea umalawa wane aso whanau. Whatai tu whakatoa foi ia te o tau le whanau. Our huge whatai te lava to you all for everything that you have prepared to this day, from all the practices, the day and the evenings that you have dedicated your time and also with your family for today. We just want to say whamaro whatai for everything for the Mass, whatai mo le whuranga le upu, whatai mo po se sio, whatai po i mo le whanafuringa le upu, I tau sanga lau tele. Me se fori tau whainga tau ranga I mea matungo pia nei. Ia me se lava I tau siu fonga matungo pia. Whakte lava I tatou kwaia. I sungi a pio ma an, ma o tau uma lava I tatou pēa masasa, ma mātua. Lau lau sua I tatou tapenanga. Ia Samoa ia tatou patipati ma whanau. Ia whamaro whakte lau I umana tatou asu wau tōrara sope mai misa. Yeah, sister, my sister, yeah, tatono ai mai misado ile lua ufuanga foi nessa moda tsolenga fapte lava ole kalesia Katoliko sa mor programa Parramatta le ofionga pata simai mor muerta tu misa fapte foi I lua vai foi pata si foi ma tameta isa foi sa moa mlainga foi Kamare sisters na langi atoa I tō tarusanga mo Samoa ma se koi mātou I matatou malava. I sa whamawia le atu ino whionga pe atu te liu koi Samoa ma se koi mo le atu mātou na whaanga koi o tātou awainga koi I vai ima ma se koi le whionga na māmea I mautou malava. Ia whaktai sister, statu patipati mo sisters.
fael mo mari e tu isi upu pa kene mo mai na pa paise mangkua foi tai foi atiken ma Mr. Ben lu to tapenanga me fanau ya vere ne yaso ya ke ko ke fiai ma ko ame kalu ko ame misa ati boya ko ma ko mai pe ro ko sa I am very happy for you both. You must not put what's more look. Tako no langa foi no fingo da Rosina fitiago ma pena foi no atua se foi tatu lau ya faktai lava mo me mo nei tatu misa ya mai tatu famnyango muri ya sina break upu lava ya ai la lava tu foi atu le tatu vaenga ya wa foi sa fa now Ulineia Santa Meti, Ulineia Sanga. In the name of Tua, God is good, all the time, God is good. Jesus, Pauya, Hotel Tamaya, all of Tamaka, Koi, Tato, Nanga. Congratulations to the Penrith Panthers for the win last week. Malo foi a couple pieces pangos. Malo foi tapoia por de mausa boa. Nenga tamparonga po Maria Makai. Via tatu sauninga, tatu tutulai, more tatu paunyanga. Ya batasi leli ma oto. Ya batasi ya ma Atu le mana umale tama male ano male anga paia. Atu oto mal fia male file bua ke miso.
to pali. Nei no e fai ma. Ko al mato ta ho ti hio. Ke ro e toi pai ma masi. Ta mo fan po poto nei as. O riti hio lera ta foi atu wasera tu sa mo raso fanau. Pero na la lección que la patele raso nei raso to mo fanau. Ia mo se viringa mo nei. Wa mo fanau sa mo ke na ta fatasi nei as. No manatu le. Ya ora mo wato mato tavo ne riti hio. Ro Italia la fio la fo. Estere na mato tavo. Por prestar un arma carecía. Ya tan foi atu mato tavo e macho lá do chão agora de aço. La matatu. E tavo to fanau. Ya na show atu ele mana to fa Emilia. Ya e fa perima. Fa to fa Emilia agora de aço. Ya, mamãe, ya sit back and relax. Fast forward. Ya, awak ikan dia so. Kalau mau faham. Dia so dia pakai. Matthew 5 verse 11. Blessed are you when they revile and persecute you and say kinds of evil against you. Amoya oto be ala to ukuria ngama asuma iate oto malo to tua ina bila oto imelia ngama wa u. Sula fona ngoma awa etse fai mo oi ni to ese uma. Sula fona edo awa se fai mo oi se pua wata o se fasu se lavo se mea i langi lunga o fanu e lalo o le sami o lalo fanua awa e te ifo iai awa foi e te au auna iai awa o aure i ino atua o lea tofua o lea tau i atu le whanau le a mio le tonu a o na tau matua e o e le tupulanga e tonu ma le wha o e ino mai ati au ma o te alofa i afe tupulanga o e alofa mai ati au ma tausi mai au polo a inga tula fono e wha tolu au e te tau poe le sofa le li lo e tua a wale e pasa o ina le li o le tau fua lona sofa tula fono e wha ia e mana tua le asu sa pati e te whapa i e ina o aso i ono e te nganui ai ma whai ai o nganuenga o malanga a le asu fitu o le sa pati mea le li lo e tua a o e te whai ai te nganuenga e tasi o oe maloa te li maloa fine malawa o le tane malawa o le fine o ana manu foi ma le tangata ese o mauma oe a wana whai le li o atu i ono o le langi ma le lau langi
atua ma le sami, ma mea o malaba o iai. Ona wālo lo ai lea o ia yasu fitu, o le mea whaia na whamanu ia ina ai lea li, le asu sa pati, ma na whapa ia ina ai. Tūla whono e lima, ia e awai lauta mama lauti nā, ina ia whaaneva le wai o wasu le nuu o le afwe ina mai lea li lo e tua ia te oe. Tūla whono e ono, au e te whasi o te tangata, tūla whono e fitu. Au e te muri lua, tūla whono e walu. Au e te ngaoi, tūla whono e iwa. Au e te muri mapu pero le lote tua oi, tūla whono e te fulu. Au e te manau le whale le lote tua oi. Au e te manau le awa le lote tua oi. O lana o na tane, o lana o na pine, o lana bobi, o lana asini. O se tasi mea le lote tua oi. Le ri ia e awa o mai ati au I ala o atu la whono. O na o ana lawa le ia se o ngā taanga. Amen. Ia, amuia le tangata, ngā te maua le poto, ma le tangata, ngā te maua le mawhawhau. Blessed are those who find wisdom, those who gain understanding. O le atalihi poto, ngā te whawhiawhia ai I lona tama. Au le tama walea, whaanoanoa ai I lona tina. A wise son makes the father happy, and a foolish son makes the mother sad. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus, 'cause your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety, to every soul held captive by depression. I speak Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets,
Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, and Jesus in the streets, and Jesus in the darkness over every enemy, and Jesus for my
ia o tō māsoa, e o mano whanau soifua. O paia mau whainga Samoa, o lea neo o iei, si tāna le awauna, o le ne ka hea ma lape, tō kaina whanau ni tai au. Ai, wa ngero whakawa, e hatu e se mātou whamaro, whakaine tō wau viene me asu, kata poina, ia, o le tasitolu nei, tāpena mai, o le aitema le tasitolu. Pela wala mona tātou no e nei taimi nei. Se ese ina mona, e se ose fia fia, ese wala le fia fia, o le se fia fusu. Pape nala le fia, o na tiki pātu le tātou. O oto, e nei tula yasu. Ia tu ala sa fia, na festa whaia mai mai a tātou. Ia. Luar, luar bekal itu punya. Kalau istimewa lumayan macam macam. Ayo sila melamai luar. Kalau tasdo boleh alat. Tasdo, are you ready? I don't think so. Tasdo, are you ready? Yes, we are ready. Okay, bring it on. God is good. All the time. Stand you ready to go? Come on, guys. Stand you ready, cat.
via yeah. What's this in cinema? Open St. Mary's. St. Mary's, so we are. Set my hand on the hands of God. They cannot be paralyzed. Set my eyes. They are the eyes of God. They cannot be blind. Set my whole body. It's the temple of God. It cannot go down. It cannot go down. It cannot go down. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Let me say, my hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hand is the hand of the Lord. My body the temple of God. My ass king of the blind. Say I king of the cow. My hand is the hand of the Lord. My body the temple of God. My ass king of the blind. I king of the cow. Lord. I'm a little creation. John 14, verse 6. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Amen. In my wrestling, in my doubts, in my failures, you won't walk out. Your great love will lead me through. You are the peace in my troubled sea. Oh, you are the peace in my troubled sea. In the silence, you won't let go. In the questions, your truth will hold. Your great love will lead me through. You are the peace in my troubled sea. Oh, you are the peace in my troubled sea. My lighthouse, shining in the darkness, I will follow you. Oh, my lighthouse, I will trust the promise. You will carry me safe to shore.
pesema fa ane ene down down pelo silly silly ese le mana mea oi tuma pe oi la pele poto mai tato si ilefa afentai mule vinga ya Yesu tato metai ya pati mama ese mai lausiba ematango fiela to fa alaina Yesu ilaufa latanga Sibala ia masio ma ese fia ia la vinga fa latanga wa ia awai fa afeta Yesu ilaufa o te pesema fa ane down down pelo silly silly ese le mana mea oi tuma pe oi la pele so we are sibala ia masio ma bese fia ia la vinga le fa ala tamawa ia amai fa afeta Yesu ila ualofa o te pesema fa ane tau pelo silly silly ese le mana mea oi tuma pe oi la pele o te pesema fa ane tau pelo silly silly ese le mana mea oi tuma pe oi la pele AFP Katoliko funeral Hawaii. Yes, I'm gonna go see the now.
with the light. Oh, fill us with the light of day. Sacred Heart. Oleh apa ilau terloto? Lupa. Sumaji. Oleh apa ilau terloto? Tak otos pun lima, baik ibu melua. Oleh tali filemu, oleh dua sehingga oleh itu. Aole upu fatinga, tukwali ito. Kalau eva oe opoto, ifafi fiti na poto. Mutu oe valelea, oe mai valea. Ia manwio to matua, ayola mato panau soifua. Yeah.
kala vero leo tema chifo foi ka kuma ka kwaina mora kana fakai ke o I kako ali makai ni se foi para Paloma ni se foi fala city wants to sell to help everyone a big and huge famalo of time for the message that you have gifted to us today through your song and your dance and your korokos, everything that I think each one of us has captured, that what we can take home and also and add to the spirit of for each one of us. So my words and our feelings is not enough to express. We are so proud. On a personal note, for myself, boys and girls and the youth, I'm not ashamed to tell you this, but Kede was kind of like at an empty tank in a few months this year. Spiritually, mentally, physically, psychologically, was kind of like giving up on the thing. But somehow, today, you kind of like remind me of who am I and how I can do my calling in a much more different way and much more powerful way, but thanks to you, but also thanks also to the support of our Mukangarwina and family. We all have mistakes, we all have weaknesses, but just like everything that we have shared today, we always go back to God and to never forget that we have people that love us, who will support us in times that we are down, but also always picks us up for more success and blessings. So whatever amount of time to talk, thank you so much for today. I know this is a long afternoon, and while it's time that you should go and to spend your rest of your Sunday with your families in the ways that you must enjoy at the end of this break for those who are studying. I won't make a decision now, but with the youth leaders in Makasukarenga, Tiaso Poi Kaunga, Afakasinga Kafanga, Kaunga, Kauruma Kampanga for Niasa, Yamusefuela for Kapinga, Edipengi, I Mumiasa, Angai, Yaro, Pomai for Fifiaga, Mopere, Kafakai, Yalakovi, Yamuniasa. So we are in Yasa, we are and again, thank you so much to you, our children and our youth, for the beautiful presentations for today. I tell you, for me to find something else to do, you are. And thank you so just go enjoy it, have fun, and enjoy your capturing our Sunday for the Mass today. Why Michael go full video? Kamu Bapak Kosana Church Backfire and say that you what? And thank you so much, Michael, for today and also Natasha. And after the blessing, can I call all of you, the young people in the church, to come up here and then let Michael to do that snap photo of you, especially for you, and also opportunity for families to take a photo together. Viene tu ya tu yo no mana uma, se va, Leandro, Fernando, Padilla, ya.